lokela ntumelle ke sebehelle ka thoko re hle re wele kgabong re bone hore na ka jeno hantle le hakwe la ditaba le ile la phea ka tsela ya mofuta ofe e le hore e tle re ha re dintsha le phola hoseng hona e be ile hore re o so ile wa utla hore na o ka lebella dife bai ba Semonkong ha Maseru ba re letona la mesebetsi ya setjhaba le dipalangwang Matjato Moteane le mokgetho wa Mmaletsunyane Peiswa Kelane e sale ba ba tshepisa mosebetsi wa kgwedi ya Oktobara empa ke mona e fedile ho senko ho tswa lemina re tla ke re tlo matha ka lebelo re ke re hokahane jwalo le monghadi Peiswa Kelane re ke re utlwe hore na hantle bothata bo hokae etswe ba o bolelletse hore ba kgwebethwa ke tlala taba e nngwe hape modulasetulo wa komiti e alusitseng tshebediso ya ditjhelete tsa setjhaba PAC Machabana le Mphane le Tsiye o re seboka sa mokgatlo wa di-PAC tsa dinaha tsa Afrika e ka borwa se tsamaile hantle haholo dikomiti tsa diparamente tsena di kgotsetse molemo re tlatla re dula majwana jwalo le yena mme Machabana le Mphane le Tsiye mamedi e nngwe hape ntlha eo ka e lebellang re sa si morao re sitsiketse sona le sona re tla ke re tlotla re utlwa hore na mohlophisi e moholo ebe o di bona jwang jwalo ka ha e le la pele bekeng moeli wa molao Tempo Lesupi o re sepolesa sentse se lokela ho ihlalosa hore na ke tlolo efe ya molao ya baitseki ba monyakwe wa la bohlano la beke e fetileng eo ba itlotseng ha ba nkile thepa ya bona e flaga ya naha eo ba ileng ba etsekiswa mamedi ntumelle ke patale ka nqena tla ra re khutla fela re tla khutla jwalo re se re tshwere modula setulo wa komiti e alusitseng tshebediso ya ditjhelete kwano mme Machabana le Mphane le Tsiye ntumelle ke tswe le mona ke a khutla ebe ha o bika mo Afrika e Harari kama hotel we kwa o tivitite ke tiko se ka tiko do se ke ngwana wa le mo Afrika FM ke putsalatso e bombela Basotho ile uru ha re le bangata re makgolo Sesotho lona ka nepo ka ndele re batho ba tsene ba tsenana go bana sona ke go pasa ga jalo mme Machaba go bua ka sena seo sela jalo e Lesotho ka baka bogolo ba tsona di le sekama ditso amarena ka bona e ka ditoropo ipapisele mo Afrika hona jwang o hodisa gore ka marangrang a rona a phutsalatso a MRTV ke se ke le elelletswe mme ke ananela seabo sa lona haholo dulang le rona he re tsamaisane tsela ena mmoho manedi jalo ka ke le ka supa hore ha re khutla re tla khutla re se re tshwere mme Machabana le Mphane le Tsiye ka letso o se a le teng kwano mohaleng mme Machabana ra wa moela lenanong la re ntsha le phola Home Africa FM ho seng hona yo me chanta que se re a leboha mme re elelletse hore le bile le baeti bekeng e fetileng mme hona ho bolela hore kopano ya lona e fihlile pheletsong na ebe o ka re kopanong e Lesotho lona le khotse ditholwana tsa mofuta ofe le ditaba tse ngata haholo tse etswang ke komiti ya tsa public account dinaheng tse ding mohlomong ona re sokola re di etsa mme tseo tebello ka hang ho jwale re tla di etsa le rona re le naha ha se taba tse re tsitseng tsona fela tse etswang ke public account committee e ka sitana le tse etswang ke mafapha a mang hore re tsebe hore re le PAC mosebetsi wa rona o tsebe ho ntlafala ha ke tswa mohlala ntate moteng ona ho bue ka taba ya dikoloto tse nkuwang ke dinaha e leng taba eo rona Lesotho mona re so le molao wa yona o etsuwileng o tla hopola ntate Phane ka hore se ile ra qala ho tshwara tshwantsho tsa molao wa dikoloto ka mane ka ntlheng ya setjhaba empa letona la ditjhelete e leng lona mo
molao a ba kopa hore a ka tjhetjhele morao hanyane ka molao ono mohlomong a ka lo lokisa dintlha tse pedi tse tharo. Jwale re kgutla re se re ithutile hore dinaha tse ding na di sebetsa jwang le hore molao wa tsona tabeng ena o reng. Re ithutile hape ka taba e bonahalang e ka ekare ke bolotsana ba ho tsamaisa ditjhelete ho tloha dinaheng tsa Afrika mona ke batsetedi ba bile ba etsa jwalo mohlomong ba qoba ho lefa makgetho naheng eo ba tsetetseng ho yona. Jwale taba ena ba e etsa ka mohlomong ba e etsa ka tlasa lebitso la hore ha ba etse diphaello dinaheng tseo tse ba tsetetseng ho tsona tsa Afrika kapa tse ba sebetsang ho tsona. Haholoholo batsetedi ba jwalo ba fumane haholo ditabeng tsa dihlodileng mona ha ba fumane ditabeng tsa dihlodileng tsa merafo, empa ho na le ba bang ba seng ditabeng tseno tsa merafo. Ke mona moo o tla utlwella Tesane ho bua ka hore a thusile khampani e tena e teng, kgwebo e tena e teng ha mona eo ka nako nngwe e kopanetseng kgwebo le mmuso a e etse phaello ho hang. Jwale e be nne kope hore e fokoletse makgetho. Jwale o tla fumana hore ha e mona e hlile ka nnete parlamente ha e kenye letsoho haholo tabeng ya hore e dise tshebetso ya dikgwebo tse jwalo. Mme hangata o tla fumana hore ka nnete ha di tswele dinaha tseo di leng ho tsona molemo o mokalokalo hobane ke tjhelete tse ntseng di kena di tswafela ho sena mohla naha e jwalo e ka una molemo, ho sena mohla mmuso o tla thibela o so fumane karolo ya ona ya letsitsi e se e le phaello. Re ithutile taba tseno, empa hape e nngwe ntate eo re ithutileng yona ke ya hore mohlahlobi e moholo wa dibuka o lokela hore ha a etsa tlhahlobo e mona ya hae ya ditlaleho tsa ditjhelete, a ka etsa fela tlhahlobo ya ditlaleho tsa ditjhelete, a etse tlhahlobo ya ditlaleho tsa ditjhelete e tsamaya le tlaleho ya tshebediso ya ditjhelete tse jwalo. Re hlokometse re le di-case hore mohlahlobi wa dibuka ha a bua fela ka tlaleho ya ditjhelete ha e se setjhaba ho tlisitswe ya hore na ditjhelete tse jwalo di sebedisitswe hantle kapa hampe. Hobane jwale ha a fana ka tlaleho e jwalo o sheba fela hore na malutsi ana a lefumena a tlaleuwe hantle, a tswile kapa a teng, empa a sa hlahlobitlise haholo a ba hore na a tswile ho ya lebakeng leo a ne a tlameha ho ya ho lona na. Jwale dinaha tse ngata di se di ile tsa kgothaletsa ofisi eno ya auditor general ho fetola kapa ho ntlafatsa mokgwa wa bona a tlhahloba dibuka e le hore ka nnete e tsebe hore e thuse komiti ena ya PAC hore e etse mosebetsi wa yona hantle. Ka kgona re bone ntate Serame Tau le moo ka bonang ba phemphe a mangata haholo a tshebetso a bonahala a bile a le teng. Ka nako nngwe ka makala o bone mohlahlobi wa dibuka a bolela hore ke hlahlobile dibuka tsena ka nnete ke bona di le hantle haholo. E le wa makala hore a sempa mona ga tseba go tshebetso ga e hantle e le hore e le moo mohlahlobi a hlahlobileng dibuka a sa hlahloba tshebetso. Empa ha ka a etsa tlhahlobo ya dibuka e tsamaile tlhahlobo ya tshebetso e ka fana ka
utlwisisitse fetang haholo ho Basotho, mme ka ba hlahlube molemo ho feta fela ha a hlahlobile dibitse. Ke akgola ke tse ding tsa ditaba tse ka sekolong tse nkareng le ithutile tsona. Ha re ke re kgutlele moragonyana fela mme ho tabeng ena ya mekoloto nakong ya ho ntseng ho tshohlwa setshwantsho sena sa molao, kgang e kgolo e ne e le hore ho bonahala ho ena le tshebediso ya mantswe a ka reng jwale ho na le moo e lefang letona matla a itseng moo a ka nnang a etsa mekoloto ntle le bosio ba lona, mo ba dinaha tse ding ba re molao o lokela hore parlamente e hle e tsebe le hona ebe yona e dumellang naha hore e etse mokoloto o jwalo. O jwalo ntate Phamaka, dinaheng tse ding letona le tla tlisa moralo wa hona le nahana le ka etsa dikoloto difeng e le moralo, mme ebe parlamente e dumellana le moralo. Empa jwale ka nako eo letona le se le kena mosebetsing wa ho jwale le nka sekoloto, le boela le kgutlela parlamenteng ho jwale ne ke ile ka fana ka moralo o itseng, jwale se ke kena mosebetsing wa hore ke etse sekoloto sane se ne se le moralong. Empa ho tswa ka ho latela hore na ke sekoloto se se kae, ho ntso ho na le mokgwa wa hore karolo e nngwe ya sekoloto kapa sekoloto sa boima bo itseng se ka etswa ke letona le sa pota parlamente. Empa jwale ho so ho na le se seng ho latela hore na se seholo ha kae seo letona le kekeng la hlotse le sa pota ho parlamente. Ke taba e re hlokometse ho melao ya dinaha tse ding e jwalo ntate. Ha o no bula seboka sena puong ya hao haramang e ne le taba eo neng hore ho ka ba bohlokwa hore ho ntlafatswe dikgothaletso tseo lona le PAC di etsang. Re ka hopola fela hara tse ding tsa di-PAC ha le ntse le hlahloba, hara tse ding tsa dikgothaletso ha le ntse le hlahloba le PAC ho no ho ebile ha ba le kgothaletso yane e amang boemafofane bane ba moshweshwe wa pele. Jwale ke re ke kutlwa na ha le ntse le qoqa mo le fumana hore dinaha tse ding tsona di kgothaletso tsa tsona hore mmuso kapa parlamente di kenye tshebetsong ho sebetswa jwang? Ya le bontate Phamaka, ho na le dinaha tse ding hona mona hlahloeng e tlase ho Afrika ena ya SADC seo sona mosebetsi ona wa tlhahlobo ya dibuka o etsetswang ka hara lekgotla la teng le kgethehileng le bitswang audit court, leo ha le dutse e ba ho tla ba le moahlodi ka hare lona, mme ebe lekgotla le jwalo le fana ka dikahlolo. Ke phapang e kgolo e teng dipakeng tsa dinaha tse tlwaelehileng ka hore ke dinaha tsa francophone, ke dinaha tsa Afrika tseo tsona di leng tsa ba tlasa koloni ya naha ya Fora. Ha boholo ona tsena tse bitswang di-anglophone o tseba hore re ne re le tlasa naha re ikarabella kapa ha batho re ne re sireleditswe ke manyesemane. Jwale ona mokgwa wa rona wa tsamaiso ya parlamente ke bona o bitswang Westminster, o tlwaelehileng haholo hona dinaheng tse nngwe tseo di hodisitsweng ke manyesemane. E le hore mekgwa eno e mmedi eno ya tsamaiso ya parlamente ke yona e fapanang haholo. Jwale eo re lokelang hore re tsholo isita ho wane wa ba bang re bone hona re ka tla kenya tshebetsong jwang ra e etsetsa melao hore mohlomong re ye mokgweng ono o tlohe ho ona wa rona hobane e hlile ho ona wa rona re tsebang
Lesotho go na le dinaga tse dingwe tse sebedisa ngwana mokgwa le sello sa rona se batla se tshwana kaofela. Taba ya kgolo eo Basotho ba llang ka yona gore re a bona hore PAC e etsa mosebetsi mme mosebetsi wa yona ka nnete o etsa ka bokgabane, empa PAC ha e lome ke yona taba e kgolo e ballang ka yona. Dinaha tse ding tseo di PAC tse neng di tlile kwano na hona le tseo le kareng atjhe dinaheng tsena le tsena e hlile PAC ha ile wa etsahala tjena hona le letho leo re kareng hona le batho ba bewang ka pela makgotla mme ba ahlolwe kapa kaofela ha tsona di PAC tse mo SADC regioneng e hlile le tshwere bothata bo tshwanang. Jwalo ka ha ke qeta ho hlalosa ntho tsana ke pheta hape hore ho na le dinaha tsena tseo ke reng tsona di sebedisa mokgwa o fapaneng ho tsamaisa parlamente ka hare ho mokgatlo ona wa SADC. Ho na le naha e jwalo e le naha ya Mozambique le naha ya ka mona ke Mozambique le ha o ya hodimo mane ho Afrika o tla fumana hore ke bo Burundi le tse ding le tsona di sebedisa mokgwa o fapaneng wa tsamaiso ya parlamente. Ke mona mo ke leng tsona ha o hlahloba kala o ene mo hlahloba di e tlile ho dula ka hare ho lekgotla le etseditseng fela taba eno eo mo hlahloba di a engwetseng mme diketo tsa moo ke diketo tsa lekgotla e se e le ditaelo tsa lekgotla ha se ditaelo tsa parlamente tse yang jwale ho mmuso di phethahatsa di a esele diketo tsa lekgotla mme wa tseba diketo tsa lekgotla tsona ha ona motho a ka ikgethelang hore ena ka e kenya sebetso kapa ke tlo e kenya sebetso. Empa ho tsena dinaha tseo boholo ba rona re leng dinaha tse hodisitsweng ke manyesemane mokgwa wa rona wa tsamaiso ya parlamente e ntse e so re dumelle hore re fihle boemong bono hobane ha ke re wa tseba hore ka tsela eo ya manyesemane matsoho a puso a mararo mme a etsa mosebetsi e meraro e fapaneng mme parlamente ha se yona mokosi ha yona e se e sebedisa e le hore mokosi ka mokgweng ona wa rona a tsamaiso e sala e ntse le mmuso mme mokosuwa e le mmuso ka tsela eno ra utlwisisa ntate Kgorane hore mokosuwa ke ba ikosi mme ke bothata bo teng dinaheng tse ngatanyana tsa fapaneng e tsa ho Afrika. Na Matjhabana re lebetse nako ya hao haholo hlemme ntle le haeba hona le taba o no batla ho phethela ka yona. Ka nna teng le ho ka ntse ke le West Africa Sotho se bileng teng mono holong ya dibuka Manthabiseng e le setjhaba se tlileng ho tla rekisa le ho bapatsa dihlahiswa tsa bona tsa Lesotho mona re lebile haholo re tshepa ho ba fumane molemo o re neng re lebeletse hore ba o fumane ka ho rekisa dihlahiswa tseo tsa bona ka nnete re lebile haholo ntate Kgorane. Re a le bahle mme ka la beke ha monate le ka moso a le bona Mamedi wa Putsalatso ya Afrika eo re sa tswa phura leshetla le ena ke modulasetulo wa komiti e alusitseng tshebediso ya ditjhelete kwano Lesotho ke mme Matjhabana le mphaneletsi ya ntumella ke fetela pele re tle re bone hore na ha re khutla mona metsotso ya rona e mekae ha se hore e tsheletse pele ho hora ya botshelela re tle re bone hore na ha re khutla re se re ena le mang wena momamedi wa sena sa ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba. Ha sale motho a tswa ka ditlakana fela a sa itse tjhelete jwale ke fumane mono Kongalo data ke kopa o etse phutho ena hore dithekiso tsa rona di qhelelletse ho nyoloha ke tla lefa le kunutu ha re ntse re tswela pele. mme PS setjhaba se metseng se re se fumane molaetsa wa rona o feletse ka Putsalatso ya Moafrika se thabile
Hey, ntshwarele ke lebetse ke PS fela re nepe puo ho tloha mmarakeng ho ya di-boardroom tsa mekgatlo e ikemetseng dikgwebo le makala a mmuso ipapise le Moafrika FM molaetsa wa hao o anele re letsetse hona jwale ke sa meta Moafrika FM mona ke kopa ya mo ilwena ha ho letho bopong nngwe Moafrika FM kokonono ya kgaso. Mamedi re khutla jalo metsotso e le mehlano pele ho hora ya botshelela re hatela pele re nka ntlha e nngwe baahi ba Semonkong ha se Maseru ba re letona la mesebetsi ya setjhaba le dipalangwang Matjatu Moteane le mokgetho wa Mmaletsonyane Peiso Kelane e sa le ba ba tshepisa mosebetsi wa kgwedi ya Oktobara empa ke mona e bile fedile o seng ko tswa le mina ba male sentse rena le mokgetho wa Mmaletsonyane ke monghadi Peiso Kelane nna Kelane ra wa mela phutsala tswenya Maafrika lenano ke rentsa Pula. Ntate taba ke tsena tse hlahang ka mona ka ho se baahi bana ba Semonkong ha seng mo jwale ba reng e salo ba tshepisa mosebetsi ho etsaetse ntate ho rebe setjhaba ha se a kena mosebetsing ka Oktobara jwalo ka ho no ba tshepisitse ntate di polo go go za ho ke ba tshepisa batho mosebetsi a go ba tshepisa batho mosebetsi ho ha ntate ino aseto ba yo shulwa ba ba sebisa batho mosebetsi kana to antla ka to ka ba shulwa ho teng taba e le nnete ke a hore ha ya kana le tuna ntate le tuna Moteane ka mo le ne mo ye mo holo le ntate ha ya kana director di ntate mo kamedi wa lefapha la ditsela inda yanda na ba bizo ga sa singa mo bona mare bona ba la ga mera ba re o la o da tiso ya sela ya ha se mo twa Semonkong se mo di la haspa na ruwa ga sela Nedeng agaknya dana tsela e tla bula ho sebetsi impa ya hore ba tlo fa mo sebetsi ka nnete ke nna a ke a so butsa go futana re bua ba taba tuso ya tsela o ile re taba e kgolo e le ne le bua ka ena ke taba tukiso ya tsela e seng hore e la banna le basadi re tlo le fa mo sebetsi kana ka tsela tse ka ga mo kontraka ya tla le a fuwe ka go yeno a tla batla mosebetsi ka a ita ditse ona tlhoka tsa hae go se la tle kena o tla sebetsa jwang ka dipelo tse o sa ka ditse wa ntate fa ka ba go ke sela e tsa notwa Semonkong ha di kera ha sala se sala ha le ne le qoqa le bona le ne le re e tla qala neng tsela eo go dingena ya buno wa ntate o ena November e seng Oktobara na dida ke na la tsela go ye e fileng na ke na go sana mo kontraka sa le teng kapa ha so be teng ke la ga bua le motlhompe le tona ka taba ena ha yona wala na go di di palama ntate tsela ya ne ya seng e sa tsamai e fileng ya go a ga di tsela jwa ha sana tsela ntate ke ndo wa tsa taba ena go tloga ka mono ha o sana tsela e se di tu ana ndo tsela ka mono e se ndo ya la na sa tsela na di teng na yena ka tsela ena e ntse mo go ngwa tla lutsa le tuna ga mo mo ha la ngarabela go tsela eo ntse le teng mo tiso ntate empa ga mo raonyana ka jang ko sa empa ga mo raonyana ka sa ba ga o ha so ba ta ba to o te ke di tenda ga e ba re go ra na ho sa go nya so le bana ba go bua so fa ho ke so ga ga mo yo mo ga empa yana ha pro di ya di so di tenda ko di ya na re go na ga di le mo na ene ya budwana ke se bisa hore e ya a fela se sebula ba se ka le fa pareleng ana re le bana ba fa lo tukina bana le na leo go tlo la ge hira te ba ya Basotho ga me sini ya bona e gona ga le ga bala ba di gwes
ka dula re a lo sa mo se ka kgoding yona eng ka le papa yona ba moetse go na mesiya yona e se fokola wa la de mo diso ka ona di ngata ha o lo tagare o ile gore taba yo no ile la bua ka yona ka nako eno ile nya tsela tshepiso go re tla netsele pele kgweding yona ena ha ile ena ya hore o no ba tshepisitse mosebetsi yona ba hle ba ilahle ana de tsela ra ha ga mo se tuta ba fumaneya empa le sa dona ga di tlo di fin tse ba di maola ke taba ona le fa pa se le kana se di la fumaneya jwang empa ke le tse ke ba tsebitse tsela go tsela rona e lokisa Ntate peiso re le boetse nako ya hao haholo hlentate ka ho fana ka lehlakore lena la hao. Na tente ke a tsogana be taba eo mo ke la le batho ba semong bong ha seng tebesi wa dikela ona magongong bona ka ofela mo bula ba ta butsa o ana ile ga ntate ba tsietsing ya sela wena ga ga shina bona a se bedi sa mo kana ora yo sikiresti isile le a gona e tsala le ba butsa mo na sa na se tini ka mo na ba ba tsama lwa ngana le ba se bisa go tsela ya re le le ba teng la ta ja ta mo ga ona sa tsela ya ona inzela ni le mo mutadi ona pa ezwa go ke solo ki swandate ka le bantate le ka moso o mondate Mamedi o di mahlo hantle ho ra ke a botshelela mme re re mathe ka lebelo ro fe bohashana ba ditaba Morale ngwetsi ya mmawetsi mokone ba bolokilwe hantle hampa kwa mohwebi le lebota la hae ba thunyetswa lefu ke batho ba sa tsejweng berea ditishere di tla etsa kgetho ya lekunutu mohalesuku tsena le tse ding ha hora ya botselela ena le halofu imamelle tsona ka botlalo ka nako eo ha ebe e tshu kgotso ba fa monya di sebaka a ka tlo re jwetsa hore na o la kopana kae le motho wa hae bomme le bonta di dumela le ka dula fatshe ke hopola ke mona ka ga toropo ya Masehu ka yo so teng le soto ha ne ke kopana le mme mona ke ne ke tshonne ke na le tšhelete ka le ka 10 maluti mme ka ipotsa ka re 10 maluti e banna e be nka mo rekela ice guava nka mo rekela masimpha ka hopola gore ka 10 maluti na nka fumana ditse 32 kaofela mme ke le ka ditse 32 jwale mantsi bua ka dula fatshe ka reka M10 ka 10 maluti o fumana metsotso e 32 ho reka letsetsa star 221#. Vodacom, Lesotho's best network. Mamedi e re mathe ka lebelo re se re ntse rena le monghadi re thabile Mphahama ho hlaha diofising tsa bolepi kwano Lesotho ndare Mphahama ha tsona le tsanta a ndate ke la pele ka jeno ebe ba ka lebella dife ya le boa senta te jelo ka ha qala beke ndate bona re tsoha le hodimo le kwaetse ka kgothabaka empa ha holo dibakeng tse ding ke mabu a mena mme go batla go le mahareng go isa go phola ka moya o fokang o le bobebe go hlaha le boya bofili ha le le phahama le tsane se ka lebella hore le hodimo le ke le bohele ka kgothabaka ho be mahareng go isa go futhumala empa o phole dibakeng tse ding tse ka maluti ha ile moya o ka lebella hore o foke o le bobebe go isa ba mahareng go hlaha le boya bofili ona le monyetla o fokolang haholo o se se fane ka 20 le kgolo a mafafatsane mona le mane mme re bona e le dibakeng tsane le re ka reng ke dibaka ke ka leboya bophirima dibaka tse kambo le zile jwalwa ha so maemo a motjheso go bona ha Maseru e ka ba 20 le ribe 20 ka tsana le bere 20 ha ile mosheshwane maske mmoho le mahaltsi e ka tsana le bothabote di ka dula go 20 Luthi e ka ba 20 ha re sheba ka maluti go bona ha tsa snack mmoho le thabatsetsa di ka fihlela 20 empa mogotlong ya ba 20 Osbo e tla tsana ka 16 mme Simonkong yona e ka ba 20 ale sane ha re shebela pejana go bona hore jalo ka re tlhalositse ka jetso menyetla e batla e le tlatsana e mafafatsane mme go bona mo mo di tsana ka tsoma 30 le ba tsina la brago e ba ditrinyana
empa letsatsing la bone ke lona mo re shebile gore menyetla pile ga nnete e batla e bonagala naga ka bophara ya go gone ke ba tshwaretse ka teng tate ke o seng go letsatsi le tala leke ba se tshwara be le letsatsi le monate ntate ra le bontate le wena qala beke ka mafolofolo dikgomo ntate Mameri eo he ke monghadi re thabile mphahama ho hlaho bana ba Bolipi kwano Lesotho mme wena mo mamedi wa Phutsalatso ya mo Afrika o re file ho tloa boleleleng ba beke ena mme re se re tla boela re hokahana le ena boesa o ntumelle ke tle ke mathe ka lebelo wena mo mamedi wa Phutsalatso ya mo Afrika re tle re khutle jwalo re se re tshwere mohlomphehi mohlophisi e moholo ka setsiketsi sa ke di bona tjena ha sale motho a tswa ka ditlaka fela a sa etse tjhelete jwale ke fumane monono Bongalona ke kopa o etse phetho ena hore dithekiso tsa rona di kelelletse ho nyoloha ke tla fa le kunutu ha re re tsaka Matthias setaba se metseng se re se fumane molaetsa wa rona o feletse ka Phutsalatso ya mo Afrika se thabile Hey, Ntshali, ke lebetse ke PS fela. Re nepe puo. Ho tloha mmarakeng ho ya di-boardroom tsa mekgatlo e ikemetseng, dikgwebo le makala a mmuso. Ipapise le mo Afrika FM molaetsa wa hao o anele Lesotho. Re letsetse hona jwale ho 64 ha ho letho ha ho letho ha ho letho ha ho letho robong nngwe. Mo Afrika kokonono ya kgaso. Mameri wa Phutsalatso ya mo Afrika re khutla jwalo metsotso e tsheletse ka morahora ya botshelela kwano mo haleng sentse rena le mohlomphehi mohlophisi e moholo mohlomphehi mohlophisi e moholo re a amohela ntate ke la pele bekeng ebe o di bona jwang a ke ke bona ke ba utlwa ga yana na ke di bona e ntate ya dad mokwena go motse o ntate ko ba tsela ya re ka fa ka mo tsana ka go go wa nna ga tsale a tate o tlaloka ke tsena mo kwena la bohlano la monyakwe wa setšhaba o neng o ntse pele ke mekgatlo ya di-exit le ile la fita le sa gane ditletlebo tsa setšhaba tsa iswa tonakgolong e ileng ya le amohela a letsogo la letona dimpho tlase ka lona letsatsi leo mmuso wa amohela metšhini ya temo eo ke motho ya tsebang gore na e tla ya sebediswa kae jwang ke mang botseong ba leano la temo le ngwetseng go bile go sena mobu o tlwaetseng temo nageng ena ka la botshelela teng ke ile ka boloka diteko tse pedi tsa ditlogolo tsa ka motsadi le mosadi wa hae e le motjha Zamani mpapana mutone bane ba sintangle akulo sibora kutia bantomba ishetilo Meka le mosolo o ntse tswela pele dithuto tsa setšhaba sa Modimo Apostolic Church in Zion Maseru le Lerize Modimo o etsa meka le mesolo ebile o fodisa ba kulang ba ke bona ba lele kwa bathong ka lebitso la Jesu a Nazareta Moputseho ya a ileng ha mmamoto haufi le magaranyane o tsogile a fumana lefielo la balemi monyako wa ntse ya hae le ke botsogadi tsa motho e le ha a ne a ile a kgathatswa ke tsa soana se a ileng a se pepetela ka go bua lebitso la Jesu wa Nazareta botsi la bosupa la maobane e ne e le la ho rapella bakreste ba hlodiswang hohle lefatsheng Afrika Borwa Afrika mona Nigeria le DR Congo di fumanehile le dinaga tse nang le ditlhodiso tse hodimo ka bakeng tse ka morao utlwa lentswe le mmeketsang le kopa thuso le tswa ho moruti wa Nigeria le toba President Trump
ka kotlologo gore a ntse a gaufi a thutetse bobusi wa Amerika o ile a fela a shebisa sefatlhego sa gae sa mogau ka nageng eo. Ka Labohlano le Labotshelela la mafelo a beke e fetileng, Trump o ile a bua ka thata a re a mmuso wa Nigeria o ntse o tswela pele go dumella dipolao tsa batšhalatšhete a dinkedi tse tswang ke dinyenyane tsa mamosleme o tla bula dithuto tsa Amerika nageng eo, empa fa go sa be le phetogo o tla kena ka sesole sa gare go tla namolela bakerezete ba. Daniel Bwala, moeletsi wa moporesidente wa Nigeria, o re ba ananela ditaba tsa Trump fela a seke a kena ka sesole sa gae a mpe a ba tlolelle gore ba tsebe go sireletsa setšhaba seo sa bakeresete le thepa ya sona. Alfred Wegener, moithuti wa geography wa Germany, e seng ke be ka gore moriti. Alfred Wegener, moruteihadi wa geography wa Germany, o ne a phatlalatse ka selemo sa 1912 gore Afrika le Amerika, haholoholo Afrika ka borwa, le Amerika e ne e le lefatshe, le Amerika borwa e ne e le lefatshe le le leng dilemong tsa kgale le nkileng la arogana ga diemo di ntse di buloya. Barutegi ba nako eo ba ne ba mo tshepa ditheo ba mmitsa sefofane. Kajeno boinano ba gae tabeng ena ke bona bo ka godimo bo tshegeditswe ke thekenoloji ya moraorao lefatsheng lotlhe. Ka letlogolo modimo o mpile bophelo bo lekaneng gore ba neng ba re ke sefofane ga ke ntse ke tla ke supa ditaba tsa naga ena ba tsenelege e le bona difofane e leng gore le ba reng difofane ka jeno ga ke supa dimpe diphoso le difaelo tsa mmuso ba ntse ba tla nne ba tsenelege ba be ba photolege ga dilemo di ntse di loya. Lena ke lona lentswela ya go wantleleng le re lefang tsela ya morero ke ratela go tswa Jerusalema ke nnegela dirata Iseraele le ka phusalatso ena ya modimo sa modimo a diotle ka bofofu le ka lefela ba gopole le ka motaola o be o tlolofatse ba tlolofatsang Iseraele le phusalatso ena ya modimo ka lebitso la Jesu. Long life, people, long live! Long life, long live, mohlomphehi mohlophisi e moholo, long live. Shalom alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Titeng London tate. Alaikum shalom tate. O tsebe le ena le Basotho bohle morena. Ha o be jwalo mohlomphehi mohlophisi e moholo. Tatwa. Mamedi wa putsalatso ya Afrika ke sona setsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlomphehi mohlophisi e moholo, mme wa utlwa hore o di latile hae mona a di liketsa matjhabeng. Jwale ke tlo matha ka lebelo ke tle ke utlwe hore na ebe mme busa o se utlwile jwang. Ke tlo matha ka lebelo ke hokahane jwalo le mme re maketsi busa re tle re utlwe hore na ena o se utlwile jwang. Ke a tshepa le wena o se utlwile seno nne wena momamedi wa putsalatso ya Afrika tsa utlwahala hore a sena ke se hlileng se simollang beke ena eo re kenang ho yona. Metsotso ya rona e mekae ha se hore e 14 fela ka mora hora ya botshelela o ntse mametse sa hao sa ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo Africa FM ra sa hantle ka o otloloha re le khubung ya motse moholo Maseru ka marangrang ka mong. Ke a le bona, ke a mo bona mhlophe o re ao ka mokgotlong ka mona re gauhile o re ka mokgotlong ka mona re gauhile ke ile ka utlwa le nkgono Mpesi ha ane
bua le moruti Maswenyane hore atjhe ehlile hareyo jale ke se ke bona mhlophe a re ka mona ka mokgotlong re gawile wena momamedi wa Afrika empa he monate wa yena ke hore o ntse a re mametse ka marangrang re ke mathe momamedi ke hokane jalo le mme re maketse busa re utlwe hore na ena o se bona jwang re utlwe hore na ena o se bona jwang o se mo se bona jwang tshwarelo o se utlwa jwang yena wa se utlwa ya se bonang ke mohlophisi mohole o se utlwa jwang wena ba babedi bua putsalatso ya Afrika MP hate ka maro e re ke tswele mona mme abusa o ya hantle mme o se utlwa jwang sa ka jeno Date sa ka jeno sile so tile dintho tse ngata haholo tse bileng di amang le dinaha tsane tse ding tsa Afrika e sitala tse mose. Date setikete sa ka jeno se setikete tse latelang mme ke di bona ka tsela e latelang. La bohlano la beke e fitileng date e ne e le la Menyako moo Basotho ba neng ba isa lengolo la dillo tsa bona kapa ditletlebo tsa bona ho Tonakgolo. Ebile mosolong date re ile taba eo e feteletse e etsahetse go latela lerata la ba neng ba sa thabele ha boemo bo ka etsahala. E bohloko ka go se tiketse sena date ke taba ya banyalani bana ba batjha ba ileng ba bolokwa mafelo a beke e fetileng ba neng ba bolailwe ka sethunya. Taba e nngwe date ke sesupo sa hore e hlile ho bonahala dipolaho di hana ho ya moriting ka hare ho naha di ntse di phahama ho ya pele. E re ho mmuso o phamela magole o fedise boemo bono bo bonahalang bo etsahala ba borasethunya ba kenang ka hare ho naha kapa ba teng ka hare ho naha ba iketsetsang borata e be qetong ya letsatsi ha ba fumane. Taba e nngwe date ke ena ya motho a ileng a fumana lefielo la baloyi le Phete Monyako ka mora hore a ratelle date. Ke sesupo sa hore date Thapelo e matla e etsa mehlolo go ba dumelang ho yona. Le ha o le jalo o boetse a otla a ya naheng yane ya Afrika e bohareng moo teng Bakreste ba ntseng ba bolawa moo mopresidente wa naha eo a ileng a hweletsa ho Trump hore a mpe a thusetse. Sena ke sesupo sa hore ntate ho bonahala bofatane bo le bongata ka hare ho dinaha tsa Afrika Borwa haeba ho tla qetellwa ba dumelang ho Modimo ba bolawa. Mme e be e re ho batho ba batsho ho fetoha ke ntho letsatsi le leng haeba mopresidente wa Amerika Donald Trump ke e mong wa batho ba sebeletsang Bakreste ha lekgetlo la pele ha e ne e le mopresidente re ile ra mo tseba ka ho lwantsha Bakreste. A ke phethela ntate setifikeiti sena se bile ka monna yane e ba ileng ba mo kepa ditheo wa geography ka ditsebo tseo a ena le tsona ha bona ba ne ba sena tsona. Taba eno e supa bothoto bo feletseng e feta le ho hloka tsebo wa ho tsheya motho a tsebang wena o sa tsebe ntate. Ke bapisa fela le baneng ba tsepa moetapele wa bohanyetsi monga dimatledi dikgothu ditheo a ne a bua ka ditsela tse palamaneng e feta le marokgo a tsamayang hodima mebila
e mekgolo gore e ne e le fela taba ya go hloka tsebo ga ka jeno re se go utlwa le bona ba buang ka taba eo ntate a ke tlile jalo ntate Serame ga ke le bue ntate wa tswa mme Busa re le buile wa utlwa gore se ne se nonne ke ne se thabela ntate kala be ke hantle mme ka le wa ntate Mamedi ha re khutla ka mo ka ha bo melele re sa tswa buisana jalo le mme re maketse Busa ntumelle re tle re mathe ka lebelo re tle re bone ho rena ebe ho tloa mona re leba ho kae wena momamedi wa sena sa ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba re nkentlha ya ho qetela wa bona re se re haba moane mo nna le wena re tla lebeya khutlo He weso nna ke mametse sealemo ya segao he banna o mamela ka ke mamela ka maranga go www.boafricafm.co.ls ke bala ditaba ke mamela mananeo a fetileng ke dula ke le lesedi la ditaba tse ntšha le tse ipetsang pele o tšwa ke ka ona mokgwa wa marangrang o ye ke tšwa jalo mamela pitšaletso ya gago ka marangrang ho www.boafricafm.co.ls o le hohle lefatsheng o le hohle e Serame Tau ntate Maafrika mona ke go go tshwara jalo ka moyenda Mamedi re tla khutlela ho yona ntumelle nako ena ha isa re dumella re mathe ka lebelo re nke ntlha e nngwe moelli wa molao mo adi Tempo Lesupi o re se polisa sentse se lokela se se itlhalose hantle hore na ke tlolo efe ya molao eo ba itseki ba monyakwe wa la bohlano la beke e fitileng ba itlotseng kwa male sentse rena le advocate Tempo Lesupi tade Tempo ra mamela phutelatsong ya mo Afrika lenano ke rentsha le phola o seng hona madume se ntate Tau la nete ke ntse ke dumedise le ba mamedi ba le moya sa tsena le taba ke ena ntate etsaetseng ka la bohlano mo re ileng ra bona ha sepolesa haholo jwang ka ketso e etsuwa ke le polisa la boemo bo hodimo haholo kapa ofisiri e kgolo haholo ka ro sepolesa e tsekisa ba neng ba kene monyakweng folaga ha ke re shebe ka lihlo la molao ntate hore na taba yao e hlalosea jwang na setjhaba ho nka folaga ya naha o ya ka yona monyakweng taba eo ke tlolo ya molao tshikannete nda le tsa ua tswa ha se tlolo ya molao go nka folaga ho e ka ba tlolo ya molao go latela the Penal Code Act le mpokello ena ya ditlolo tsa molao ke taba ya ho senya folaga e ka bo go e rohana ka bo go e sebedisa ka tsela e hlokang tlhomo empa go nka folaga fela o tsamaya ka yona ka nnete ha se tlolo ya molao yanda ho jwalo mme ke mane mo ke tshwarere mapolesa ona ona ka a hlalosang ho feta mme o tla fumana ha ba se ba nkile thepa jwalo ba tla be ba na le pelaelo ya gore tlolo ya molao e teng e ntse e etswa kapa e tlo etswa ka folaga e jwalo mme ba lokela jwale ba tlotla ba tshwara beng ba folaga jwale ba ba hlahise ka pela makgotla jwale ba ballwe dikotsi ka hore na ena ya bona folaga e ne le tlolo ya molao e bang ho se jwale sena se bontsha hore mapolesa ka polesa se sebedisitse matla a bona hampe ho amoha beng ba folaga thepa ya bona ho sena lebaka la molao la hore ba etse jwang yanda yes mme mapolesa taba eno ya hore ba amohile batho folaga ho sena lebaka ba ka e resela fela jwale ka hore ba hlahise batho bana ka pela makgotla jwale ba thula ka ona ba ne ba tletse melao ke yona fela tsela eo ba ka ba hlalosang taba ena ka yona e le hore ha e le mona re ile ra bona fela ho tsekisana folaga eo na ho bolela hore bao ba ileng ba amuwa folaga hantle o re mapolesa ne a lokela hore ebe a ka ba qosa maponesa e ne lokela e ba tsitsi ja pele hore na ho thwe bothata bo hokae
ha ba lokela ho ba ba amohe folaga ko mohlala ha eba motho a ne a senya folaga leponesa le ne le ka la re ntate ka bomme go latela molao wa section 77 ya Penal Code Act o ke wa etsa tsena le tsena flageng jwale go tla mo tshwara a lo mo hlahisa ka pela mafoto jwale mona mo re sa tsebeng hore na batho ba go ne ba etsang ka folaga ha ba tla e amula ke man mo ke le mapolesa jwale ka potpolisa haholo ya lenyana e telletseng pele ka tsoteng o lekela jwale a hlalose ho hena folaga ine inkelwa e bang ho tswa data ka bane bolela hore ho ntse thepa ya Mosotho fela ka matla a mponyane ho banneng le polesa le sebedisa bona ya Mosotho ha eba o se jwalo le polesa le lokela le motho jwalo batho ba hlae ka pela mafotla ha eba ba tswa bana ba ileng ba amuwa folaga ntate ha ele mona ho sena letho tsena tse o di hlalositseng na bona ba ka qosa mapolesa ao ke wa tswa ka le tsebana mo ke reng ditaba tsena ha re e di kateng tsa tsona ka ofela go fela go batho ba amuye mafolaga ke sepolesa e hlelo ke la ho hlalosa go fetsa mo ha go le ke sona sepolesa hobane sepolesa sena le boikarabello ba hore mo lo molao e tsahetseng kapo e kanye ka etsahala ba nke mehato ka mme re lokela hore re ba se monyetla sepolesa hore se hore na mo bothata bo le bo and it is ke ha fela jwale ba sena mabaka ho etsa jwang o ka wa tutubalang hore ba entse ka matlamponyane mme mo go le jwalo le hape e kang yana bona mang le mang ya kang thipa ya Mosotho le mong ka thoko go process ena ba itsenya molao yana go jwalo ha re ke re phethele fela ka hore re bone dipapading menyakweng hohle batho ba kang kae ka ba motho o thabile o ka haro batho a fufisa folaga ketso eo ka lihlo la molao o ka re e bolela eng kapa ho fufisa folaga o le Mosotho seo se bolelang wa folaga ya rona go latela le molao e emetse bongwe ba rona le ba ke nkare le ntse na ke nka Sotho ba pride ya bona boitshepo ba rona re le tsa mme ka hona motho ya etsang ba ya sebedisang hampe ka tsela e go hatang re nka go ka rona go ba nne folaga e ke pokello ya botlhompho ba rona re le tshaba tsa Basotho mme motho ya tsamanga itse a e fufisa hohle mo a yang teng go latela molao ona ga gona bothata ba kgang kgolo ke mane mo jwale motho a ka e sebedisang hampe mme ke mane jwale mo sepolesa se lokelang se hlae se arabele hore na folaga eo e ne e sebediswa hampe na mme taba eo e tla arabelwa ka hore batho ba itseng jwale ba qoso hobaneng eno yona ke folaga ha ebe batho ba e tjhesa mohlala ka bo ba e senya ba etsa di-fake ba ntshetsa metsi ho yona ke ditaba tseo re ka reng jwale bana ba roga ka flash mme jwale mapolesa ke gona ka nkang mehato ya molao ba mo motho a jwale ba mo tshwara a hla ka pela mafotla hobane ke tlhola molao yana ba lokela jwale ba bontshe hore wa gaena ba e amule batho ba lotla sa maemo a jwang go seng jwalo ba e amule batho folaga ka matlampo ya leshe ka bokgutshwane ba boholo ntate o ke o tlena botsekeng fela hore na banna bana kapa bana ba ileng ba tsekiswa folaga na motho a ka qosa ka bobona kapa o lokela a qose ka sona sepolesa wa tswa tsheba ha ke nahane le tlhoko mapolesa ona ka batho a tlhotse molao kantle so it cannot be kholo ya molao le mapolesa e itseng go tla tswa ka gona tlhaloso ya bona ke ke kopa go ke itse go thata gona jwale go ya teng o sa utlwa tlhaloso e phethahetseng ya ditaba tsena fela sheba ha ya utlwiwa ke mapolesa ba ile batho ba bona le bona beng ba yona ba bona e le ba nne ba utlwisa go mo ke tlolo ya molao ka folaga strike
mme ka nna ba ke tlolo ya molao ke kutlwisiso e fosahetseng ya sekolo. Ntate re lebetse nako ya hao hle le ka moso. Ke lebohile haholo le ka moso ntate. Dikgomo. Mamedi eo re sa tswa buisana le yena ke Advocate Tempo Lesupi o ne a hlile a qoqa kapa hore hlakisetsa hodima taba ye ileng ya etsahala mafelong a beke e fetileng. Mamedi wa tseba ke a re fihla pheletsong ya lenaneo la rona ka jeno, lenaneo la re ntsha lephola. Lenaneo lena momamedi ke le o fang ditaba tsa moraorao tsa hole le haufi bohashana le boemo ba lehodimo ka nako e nngwe taba re tsesetha e leng hore be fele bafuputsi ba ditaba tsa kajeno ebile ba lehakwe la ditaba la hlapisetswa kgaso ke lona lehakwe la ditaba o lebetse moeng jwalo ke Serame Tau wa Mokwena wa Mokotedi mohlomphehi mohlophisi e moholo ena ebile mmesa mohlwane ya sa fanyeng jwalo ka mehla. Mamedi re buile jwalo haraba bang le mo parlamente wa ka mona ka Mmaletsunyane ho tloha mo rabuisana jwalo hape le modula setulo wa komiti e alusitseng tshebediso ya ditjhelete tsa setjhaba re sa si jwalo mohlomphehi mohlophisi e moholo ka setsiketsi sa ke di bona tjena ho tloha mo hape re ile ra qoqa kapa re sa tswa qoqa jwalo le Advocate Tempo Lesupi nna le wena ha re bele re kopane hape hosane lenanong le tshwanang empa re tla kopana ka nqane ho ditaba tsa hora ya botshelela le halofo ha ele mona di laotse tsena tsa kweneng ke hore fela dimpe dihle di boele selateng re tlabela re kopana ka nqane ho ditaba tsa hora ya boraro ya hora ya botshelela le halofo. Mamedi